Nos a caba di reuni cu Strandpolitie ariba e trabou cu nan ta haciendo. Nan tin un vigilancia direct di mas di 1100 persona cu ta campando na e momentonan aki, cuminsando for di Eagle Beach te despues di West Point bay te Alto Vista, un cantidad grandi di persona ta campando. Y esey ta haci e trabou uno hopi grandi y mañan sigur lo ta un dia hopi hopi mas druk y pa e motibo ey nos ta kinan tambe pa apoya Strandpolitie, pero tambe e TSP, Special Tourism Patrol cu nos tin, cu ta yuda tambe cu sosten di ATA pa nos percura tambe pa e control riba e beachnan, e vigilancia, e seguridad riba beachnan. Nos haci un apelacion special pa esaki ta uno mas intensivo durante e fin di siman aki y nos ta hañando tur e cooperacion y p'esey nos ta hopi gradicido y p'esey nos a bin tambe pa duna nan apoyo y mi ta kere nos duna nan un aplauso tambe pa nan trabou. E ta algo cu tin biaha nos ta tuma cu no ta mira e trabounan aki pasobra beachnan ta hopi druk, pero meimei di tur e persona riba beach tin e vigilancia aki, tin esnan cu ta dedica tin biaha dianan cu pa otro hende ta dia liber, pero nan ta ey pa duna e vigilancia, pa duna e seguridad. Locual ta hala mi atencion cu ta sumamente positivo ta e animo cu cual Strandpolitie ta trahando, pero tambe e cooperacion cu tin diferente institutonan cu ta bini hunto na momento di haci e trabou aki. Pero awe nos ta focus hopi riba openbare orde en veiligheid, ta algo cu ta cay bou di Algemene Zaken y ta un tema cu ta tin hopi cerca di mi curason, seguridad di nos hendenan riba caminda, riba beach, den lama y unda cu mi por aporta cu un bos tambe como Prome Minister di Aruba ta unda bo ke pone toch e peso pa nos comunidad tambe mira cu ta hunto nos tin cu haci esaki y ta sali un bos directo for di gobierno haciendo un apelacion tambe na nos comunidad pa nos cuida otro y pa nos trae pa otro.